Приветтерин аҕалаар, тохсонун! Ааспыт уруокка биһиги нэдиэлэ күннэрин үөрэппиппит. Онтон бүгүн саас кэлиитэ уопсай турукпут, доруобуйабыт мөлтүөн сөп. Бүгүн ыалдьыппытын туһунан хайдах омуктуу этэрбитин үөрэниэхпит. Мин кэннибитэн хатыла Repeat after me. Холобур, арай ким эрэ соччото суох. Ыалдьыбыт көрүҥнээх буоллаҕына What's the matter? Хайа, хайдаххыный диэн ыйытабыт. What's the matter? I have a cold. Сахалыы мин тымныйдым. I have a cold. I have a cough. Хөтөллөбүн. I have a cough. Арай ааҕаска тарбаххын быстаххына I cut myself. I cut myself. Ыалдьаҥҥын температуран таҕыстаҕына I have a fever. I have a fever. Ким эмэ илиитэ тостубут буоллаҕына Get one's arm broken. Ол уол илиитин тоһуппут That boy got his arm broken. Эбэтэр тумууланным, муннум уута сүүрэ сылдьар I have a runny nose. I have a runny nose. Күөмэйин ыалдьыбыт. I have a sore throat. I have a sore throat. Иһин ыалдьыбыт. I have a stomach ache. I have a stomach ache. Арай тииһин ыалдьыбыт буоллаҕына, омуктуу I have a toothache. I have a toothache. Оҕолоор, ыалдьыбаккытыгар баҕарабын доруобуйаны. Онтон ким эрэ ыалдьыбыт буоллаҕына, үтүөрэргитигэр баҕарабын. Get some rest. I hope you get better soon. Bye.